Omosasiroti bw'ekanisa y'Egekatholiki bw'eparish y'Etago ime y'ensemo y'ebunge ya South Mugirango Benjamin Ndemo nigo agikirie ebikorwa bi'abanasiasa gotumeka abana b'abanto ane n'abasae ase ogoikerania chiburaburu bwe chisegi echio chiaireire abanto abange goiterania amanyinga naboigo naboigo gwenekia amakweri. Ndemo gagokwana boigo nigo agosire eserekari ase ebikorwa bi'ogochererwa kw'abasae abwo bakoamereria eserekari. Chingaki echio boigo Nigo oyobwate eganga y'ogochia korigia ekerogo ki'abasubati ase ekaunti ya Kisii, Rosa Orondo, nere aborie abanto bonsi kobeka omorembe anene chingaki echi iga torochie ase obochori obonene bw'omwaka ogocha. Kagokwana chingaki chi'emisa y'abang'ina ase eparish y'Etago ime y'ebunge ya South Mugirango, nigo omosasiroti Ndemo oyio orae emisa eyio agikerie ebikora bi'abanasiasa biogotumeka abana b'abanto ase okorwania abamwabo abwo batari kogenderana gesiasa. Abanto abange baansire gosusurwa, bagosusurwa, omonto akoikerwa, goakwa emioro. Ekaunti yaito, gose omogusii in general, tabwati etabi yogoitera amanyinga. Lakini of late, moise korigereria etabi yogoitera amanyinga yagochire Gusii iga iga na isiko ya Gusii. Omosasiroti Ndemo nigo agenderera kworokia ogotagokigwa kwaye kobwatekana nebikoro bia serikali gotumeka chinguru goetania ekerengo gose abduction gochia ase abasae abake abwo bakwamereria serikali. Abamokorokwa ng'a nigo abasati b'amang'ana, amang'ana ya kera igwekane boronge ase ekaunti yaito ya Kisii na ase Kenya engima ng'a utekaji nyara Sio kitu ya heshima katika taifa. Hatuwezi kujivunia utekaji nyara wa watoto wetu na kuuawa kwa watoto wetu ili watu wapende serikali. Koreng'ana na ndemo ebikora buna ebio nigo bikogenderera koreta obobisa gati y'abanainchi amo neserekari. Okong'enta oko kw'abanto bagenderete kong'enta abanto, abana b'abanto bare innocent, abana b'abanto barendete chifamiri bagenderete kong'entwa. Oko nkori gochia koreta omorembe, teema obagosusura abanto, teema obobisa bokogenderera koba gati y'eserekari. Na ase ensemo ya Rosorondo oyio obwate eganga y'ogochia koboria ekerogo ki'abasubati ase ekaunti ya Kisii, akwanire eng'ana ye discipline ase abana, eyio asiirwe amo nabang'ina abwo baikerana ase emisa eyio. Ing'a discipline eria yare kare eri twakinerete, tware kominerwa ebiboko, tware koegwa chipunishment ekero twagosire eiranigwe. Ekero abana baito gose mbache komanya ng'a igo batakeire koigwera abanto abanene. Abana baito abange mbasambire chisukuru na okorua ekeene ase engencho baetwe egento gekorokwa ng'a a child's right. Rondo nigo aboria abaibori koenekia buna ngokwanera bare abana babo, naboigo kobabeka ase amasabo. Okorera gotararera ase Omonene, ing'a toigwe, egere abana baito banyare gotoigwera. Tiga tokwane nabana baito, ekiagera twarorire ng'a ekegori kere motwe aa bono nekegori. Chingaki echio echio nigo aboria kera oyomo kwenekia buna nkobeka are omorembe, anene chingaki echi iga torochie ase obochori obonene. Tosabere abarai baria bare oo bono, tosabere nabarai baria bakorigia chikura togochia goakera 2027. Totware omorembe ase tore, omorembe igo ogochaka naintwe, igo ogochaka naye ochake nainche. Koripota rigetaseni gia Nsoko TV korwa ase ebunge ya South Mugirango, Ncheriata na Apolinaris Akama.